Efendim şimdi konuğum doçent doktor Salim Yüce, kulak burun boğaz uzmanı kendisi. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim horlama cerrahisi konuşacağız ve uyku apnesi. Gerçekten son zamanlarda çok fazla duyar olduk mu bunu? Çok. Gereğinden fazla. Yani gelişmekte olan ülkelerin ciddi bir sağlık sorunu diyebiliriz bu ikisine. Neden horlamaya başladık? Muhtemelen obezite. Kilo ile birlikte. Şimdi Ebru Hanım, üst solunum yolundaki herhangi bir darlık, tıkanıklık horlama ve apneye neden oluyor. Neden oluyor diye soracak olursanız o bölgede bir negatif basınçta artış oluyor. Yutak bölgesinde. Bu negatif basınçtaki artıştan dolayı da mukozalarda bir titreşim oluyor. Özellikle küçük dilimizde. Bu da sesli uyku haline, yani horlamaya neden oluyor. Evet. Horlama çok yaygın bir sağlık sorunu. Kabaca 30 yaşa kadar olan erkeklerin %10'unda var. Çok yüksek bir oran. 60 yaş üstü erkeklerin ise %60'ında var. Yani neredeyse horlamayanı bulmak Çok pek zor. mümkün değil. Apne tabii birazcık daha farklı bir durum. En sık sebebi de aşırı kilo. Aşırı kilo. Peki 60 yaşın üzerinde erkeklerde kilo olsun olmasın Oluyor, yine de mutlaka oluyor. bir horlama oluyor. Yani evet. o üst solunumda bir şeyler, bir negatif titreşimler oluyor orada ister istemez. Evet. Ne oluyor orada? Bir şeyler eskiyor. Kaslar gevşiyor. Gevşiyor, Kendini değil mi? bırakıyor, relax oluyor. Relax oluyor. Relax olunca da o rahat bir uyku hali. Evet, evet. Peki kişi kendinin horladığını fark eder mi? Çok nadiren. Çoğu zaman yanında yatan bilir. Şimdi vay başına gelenin derler değil mi? Şimdi o Evet. kişi uyuyamıyor fakat horlayan uyuyor. Peki horlayan gerçekten rahat uyur mu? Uyuduğunu zanneder ancak sabah kalktığı zaman dayak yemiş gibi kalkar çoğu zaman. Ne oldu? İkisi birden yorgun kalktı bu durumda. Tabii. Evet, şimdi o zaman Horlayanla birlikte horlayanın yanında yatanın da yaklaşık olarak 1 saat daha az uyuduğu diğer sağlıklı bireylere göre rapor edilmiş. Horlama pek çok Avrupa ülkesinde, ki artık bildiğim kadarıyla bizim ülkemizde de bir boşanma sebebi olarak kabul ediliyor. o kadar ciddi. O kadar ciddi. Eyvahlar olsun. Evet. Pekala, o zaman bunun tedavisi zaten var, cerrahisi var. Hemen o zaman biraz konuşalım. Şimdi Evet. horlama bir hastalıktır dediniz. Nasıl meydana geldiğinizi anlattınız. Risk faktörlerinde en çok kilo dediniz. Yaş dediniz. İlk başta kilo, cinsiyet. Erkeklerde kadınlara nazaran çok daha fazla gözüküyor. Hem horlama hem de apne. Peki. Yaş dedik. Özellikle 60 yaş üstü erkeklerde çok yaygın. Kadınlarda da menopoz sonrası çok bir anda dramatik bir şekilde yükseliyor. Demek ki hormonlar da bir etken. Hormonlar da etken. Olduğunu görüyoruz. Sigara ve alkol kullanımı o bölgedeki kasları gevşettiği için. Özellikle sedatifler dediğimiz sakinleştirici ilaçlar, antihistaminik dediğimiz işte alerji ilaçları da Alerjiler. horlamayı Onlar ve da horlatır apneyi mıymış? tabii kolaylaştırıyor. Bakın rahat uyuyacağız diye alınan ilaçlar. Yani çünkü alerjiyim mesela ben. O dönem ataklarım bilir sevgili izleyicilerim. Öyle olduğunda gerçekten böyle burun akıyor sürekli böyle işte o alerji ilaçlarını içmek durumunda kalıyorsun. Horluyor muyumdur diyorsunuz o zamanlarda? İşinize sormak lazım. Ay başıma gelenler pekala sormak lazım. Peki efendim, horlama konusunda bir cerrahi tedavi öneriliyor mu? Hem horlamada hem de apnede, şimdi sürekli apne deyip duruyoruz. Evet. Apne derken niye kastediyoruz? Uyku sırasında solunumun 10 saniye ve daha fazla sürede durması halidir apne. Horlamadan farklıdır. Horlamada ise solunumun tamamen durması söz konusu değil. Değil. Sadece üst solunum yollarındaki bir darlığa bağlı olarak gürültülü, sesli solunum hali. Tamamen solunum blokajı söz konusu değil horlamada, ama apnede solunum duruyor. Horlama ve apne birlikte mi gelir? Her zaman değil. Horlama tek başına bir hastalıktır. Aynı zamanda apnenin de bir ayağını oluşturur. Peki. Ama apnede apne daha ciddi bir şey. rahatsızlıktır. 10 saniye nefes alamamak çok ciddi bir şey değil mi? En az 10 saniye, hatta bazen çok daha fazla süreyle nefes alamadıkları oluyor. Tıkanıyor Hastalık. kişiler. Tıkanıyor. Nefes alamadığı için de ister istemez kan oksijen düzeyleri düşüyor bu kişilerde. Tabii. Kan oksijen düzeyi düşünce ne oluyor? Bu kişilerde işte muhakeme yeteneklerini kaybediyorlar, odaklanamıyorlar. Gün içinde yorgun, unutkan ve çabuk yorulan bireyler oluyorlar. İşte cinsel disfonksiyonlara neden olabiliyor. Bu kişi çocuksa okulda başarısızlığa neden oluyor. Altını ıslatmalara neden olabiliyor. Oluyor. Yani ciddi bir sağlık problemi. Bir sağlık sorunu. Ve bir süre sonra bu açığı kapatmak için, o oksijen düzeyindeki düşüklüğü kapatmak için kalp daha fazla bir efor sarf ediyor. Sonuçta da işte kalpte büyüme, kalp yetmezliği, kalp krizi, inme atakları, diyabet gibi pek çok sağlık sorununu da peşinden getiriyor. Yani bu hastalıklar için de bir uyarıcı
faktördür diyebiliriz. Bir sinyal Horlamaya veriyor. ve apneye Evet. sinyal veriyor. Ama birbirinden ayrı dediniz. Peki yine de apnede yani kişiler alabilecekleri bir önlem var mı uyku apnesine karşı? Nasıl oluşuyor uyku apnesi? Uyku apnesinde üst solunum yollarındaki darlık değil tıkanıklık söz konusu. Tamamen obliter oluyor yani o bölge tıkanıyor. Bir anda mı olur? Bir sebebe bağlı mı olur? Bundaki bir predispozisyon yani kolaylaştırıcı faktörler de horlamayla benzer. İşte yine kilo, cinsiyet ve bir takım ilaçların kullanımı. Nedeniyle özellikle de alkol ve sigara. Çok büyük bir faktör alkol ve sigara. Bunlardan dolayı ilk etapta horlama ardından önlem alınması bu apneye doğru gidiyor. Hızlı. Gidiyor. Yatak yastık seçimi horlamayı engeller mi? Horlama için özel yataklar ve yastıklar üretilmiş ve hastanın işte yüzüstü yatmasını sağlıyor ya da yan yatmasını sağlıyor. Yüzüstü yatarak işte o yastık bölgesini tam ağzının burnunun geldiği yerde bir delik yapmışlar. O sayede o şekilde uyumasına imkan veriyor. Fakat bence çok sağlıklı değil. Çok sağlıklı, sonuçlarını iyi bulmuyorsunuz. Peki horlama ciddi rahatsızlıkların habercisi olabilir dediniz. Evet, biraz önce saydım onları zaten. Evet, özellikle kalp hastalıkları, kalp önemli. yetmezliği, tansiyon. Horlama ve apne tansiyonu geliştiriyor. Tansiyon horlama ve apneyi geliştiriyor. Yani bir kısır döngüye giriyorlar. Oo, çok zor. O zaman bunu biz genç yaşta başlayan bir horlama da risk teşkil ediyorsa eğer yani Evet. ilerleyen yaşlarda bunun artacağını düşünürsek horlama deyince hemen bir tedaviye gitmek gerekiyor. Mutlaka. Değil mi? Bugün yorgundum işte ya da bugün rahat değildim yatağımı Hayır, yadırgadım hayır, yani bir bahaneler bulmadan Bulmadan evet. horlamayı tedavi edeceğiz. Peki ileriki yaşamlarında uyku problemleri yaşamamaları için bebeklerde ve çocuklara da dikkat edilmesi gerekenler neler? Bebekler ve çocuklarda düzenli bir uyku alışkanlıkları olmalı. Bu en önemli faktör bu. Çok aşırı karanlık ya da aydınlık bir odada değil de hafif loş bir odada Peki. yatmaları sağlanmalı. Yatmadan önce çikolata yememeleri tembihlenmeli. Evet. Gerekirse masal anlatılmalı. Eskiden büyüklerimiz yaptığı gibi Aynen. ninni anlatılmalı. Ve Rahatlatabilir aşağı yukarı diyorsunuz. aynı saatlerde yatmalılar. Evet, çok güzel. Bu Hocam çok zaten olması gereken rutin de Evet. buydu. Bir de çocuklar çikolata yemesinler uyumadan önce. Zaten Mümkün. uyumazlar. Evet, O uyumuyorlar. enerji Götürüyor. sonra aynen olan bizlere oluyor. Peki şimdi zaten gerçekten bunlar çok önemli. Çocuklara da ve bebeklerde de uyku kalitesini sağlamak ebeveynlerin görevi burada. Ama şimdi büyüklere gelirsek bildiğimiz üzere horlamanın birçok sebebi vardı. Özellikle Türkiye'de en sık karşılaşılan bir horlama çeşidi varmış. O nedir? Şimdi bizim ülkemizdeki horlamanın majör nedeni küçük dil ve yumuşak damaktaki sarkma. Türk toplumu Avrupa toplumlarına göre daha bir kısa boyunlu. Bu da horlamayı Çok kolaylaştırıyor. enteresan hocam. Evet. Yani ülkelere göre farklılıklar, ırklara göre Farklılıklar arz gösteriyor. edebiliyor. Bizde en çok gördüğümüz küçük dil ve yumuşak damaktaki sarkmalar. Neden? Boynumuz daha kısa olduğu için Evet. mi? Çok enteresan. Evet. Uzun boyunlular çok horlamazlar. Daha bu açıdan şanslılar. Şanslılar biraz daha. Peki uyku apnesi genç erkeklerde görülür mü? Uyku apnesi bebeklerde bile görülür. Yani her yaş grubunda görülebilir. Fakat etkenleri farklı olarak arz ediyor. Çocuklarda ve bebeklerde en sık sebep geniz eti Evet. ve bademcik büyümesi. Erişkinlerde ise işte biraz önce arz ettiğim gibi küçük dil ve yumuşak damaktaki sarkmalar, dil kökünün çok büyük ve geride olması, burun kemiğindeki eğrilikler, burun etinin büyük olması ya da nazal polip dediğimiz burunda patolojik etlerin olması. Ama çocuklarda dediğim gibi geniz eti ve bademcik ön planda. Evet. Tabii bunların bir çözümü var, bir cerrahisi var Çözüm. ve sağlığa kavuşuyor. Evet. Şimdi horlamanın da apnenin de ilk çözümü, tedavi yaklaşımı cerrahi değil. Peki. Önce bir takım önlemler alınması tavsiye ediliyor. Hastalar öncelikle kilo verecekler. Niye kilo verecekler? Çünkü hastaların 3'tekisinin aşırı kilolu olduğu görülmüş. İkincisi eğer zaruret yoksa o antihistaminik ve sedatif ilaçlarını azaltacaklar ya da almayacaklar. Alkolü ve sigarayı terk edecekler. Mümkünse bu hastalar. Düzenli egzersiz yapacaklar. Ve aynı çocuklarda olduğu gibi zamanında yatıp zamanında kalkmayı öğrenecekler. Hocam kendilerine iyi bakacaklar Kendine yani. iyi bakacaklar. Bu kadar. Fakat bunları yaptılar. Evet. Fakat bir sonuç alınamadı. Alınamadı. O zaman cerrahi Ya da gündeme yeterli geldi. sonuç alınmadı. Evet. Mutlaka bir şeyler elde edilir bununla belki ama çok ileri Evet. aşamadaysa mı? Şimdi apnenin 3 tipi var. Hafif, orta ve ağır olmak üzere. Bu tiplendirmeyi yapmadan önce de hastalara biz bir uyku testi yapıyoruz. Uyku testinin verilerine göre apnenin derecesini sınıflandırıyoruz.
Hafif apne, yani apnesi var hastanın fakat aman aman çok ileri boyutlarda değil. Hafif apne ile sadece horlaması olan hastalarda ilk seçenek biraz önce bahsettiğim önlemler. Peki. Çok ağır apneler, ileri bu derecede apnesi olanlarda ise daha çok CPAP ve CPAP dediğimiz solunum maskesi kullanılıyor. Orta düzeydeki apneler ile hafif apnesi, horlaması olup önlemlerden fayda görmeyen hastalara cerrahi uygulanıyor. Cerrahi. Nasıl Yani bir ağır cerrahi? apnesi olanlarda cerrahi ilk seçenek değil. Değil. Onu bilelim. Onlarda özellikle pozitif hava veren cihazlar ilk seçenek oluyor. Peki. Cerrahide ne yapıyoruz? Cerrahide problem neredeyse orayı çözüyoruz. Burun kemiğinde eğrilik varsa onu düzeltiyoruz. Evet. Etler büyükse onları küçültüyoruz. Bu küçültme teknikleri de farklılık arz ediyor tabii. İşte bıçakla klasik yöntemle küçültülebileceği gibi radyo frekans denilen teknikle küçültülebiliyor. Evet. İşte yumuşak dama gerici işlemler var. Bu yine radyo frekansla çok basit bir yöntemdir. Çok güzel. Poliklinik şartlarında bile yapılabilir. Harika. Hastada herhangi bir iş güç kaybına neden olmaz. Hastanın işlemi 10 dakikada biter. Ardından evine ya da işine O kadar dönebilir. basit. O kadar yani basittir. cerrahi deyince Tabii. büyük bir şeyler düşünmeyelim. Hayır. İşte pilar implant uygulamaları var. Bir takım implantlar yumuşak dama monte ediliyor. Onun üzeri bir tabancası var. Evet. O da çok basit bir işlemdir. Bu radyo frekans ve pilar implant uygulamaları iş ve güç kaybına neden olmaz. Aynı gün hasta işine gücüne dönebilir. Onun dışında daha radikal cerrahi işlemler var. İşte tıbbi ismini vereyim. Uvula-palato-faringoplasti denilen pek çok kişinin telaffuz etmekte zorlandığı cerrahi bir prosedür var. Bunda küçük dil alınıyor ya da güdük bırakılıyor. Yumuşak damaktan bir parça çıkartıyoruz. Bademcikleri alıyoruz. Bademciklerin oturmuş olduğu loştaki kasları gerici bir takım stüller atıyoruz. Yani maksat işin esprisi, özü yutak dediğimiz o kısmı olabildiğince genişletmek, oradaki kasların direncini artırmak. Direncini, kilo kontrolünü, sağlıklı yaşamı elden bırakmadan bu hastaların değil mi ömürlerini uzun bir şekilde sürdürmeleri lazım. Çünkü tansiyonu tetikliyor dediniz. Birçok hastalığın habercisi dediniz. Özellikle tansiyon ve kalbi tetikliyor. Evet, çok önemli hocam. Çok güzel bilgiler verdiniz. Horlama ve uyku apnesi deyip geçmeyeceğiz. Zaten uyku apnesinin pek geçilir tarafı yok ama horlama dahi çok önemli sağlık sorularına yol açılıyor dediniz. Çok teşekkür ediyorum. Doçent Doktor Salim Yüce bizlerleydi. Kulak burun boğaz uzmanı. İyi ki geldiniz efendim. Sağ olun. Teşekkür